A eus a orin eus Montroulez on, evel-just. Ha krog on da ganañ pa oan 13 vloaz. Enfin, c'hoant 'm eus da da zont da vezañ kanourez pa oan 13 vloaz, goude bezañ gwelet ur film sevenet gant Claude Lelouch, Edith, Edith ha Marcel. Marteze ho peus gwelet anezhañ, ya? Ha me n'anavezen ket mat Edith Piaf d'ar mare-se, met fromet on bet gant he buhez ha istor karantez etre Edith Piaf ha Marcel Ya, setu. Ha goude-se em eus c'hoant da, da ganañ evit eskemm gant an dud, peogwir pa oan krennardez e oan lent hag eo un oad diaes a-wechoù evit ezteurel traoù. Ha soñjet 'm eus met kanañ eo ur vuhez dispar evit evit penaos rannañ, rannañ fromadennoù. Ha setu, ha goude-se, mais bon, re yaouank e oan, hag er skol e oan ivez, ha va zud a, a lâr din, enfin o deus, o deus lâret din, ret eo kenderc'hel betek ar bachelouriezh. Alors va zud a oa a-du, va zad a oa a-du ganin, met va, va mamm ne oa ket. Met ne, ne oan ket asambles, donc e oa aesoc'h evit dibab, quoi, evit kenderc'hel. Setu, ben, ha kanet 'm eus evit ar wech kentañ dirak an dud, daou vloaz goude ar film, e Montroulez e oa e-pad Les Arts dans la rue. Hag e oa e-kichen ti Anna Vreizh. Ha aon 'm boa peogwir e kanen betek betek-henn va-unan quoi. Ne, ne felle ket din kanañ dirak an dud. Kanañ a raen dindan an daol e penn ar prejoù familh quoi. Hag aze e oa ar bern tud dija? E, e Les Arts dans la rue? Evit ar wech kentañ, ya. Ya, Ah, ya. hag ha peogwir e oa tremenet mat an traoù, me 'meus ken, ken, kendalc'het. Ya, setu perak. E oa pouezus. Goude-se, bah, goude war bachelouriezh, just a-walc'h, 'meus on erruet da Bariz evit bah, kanañ hepken. Peogwir e oan frank d'ar mare-se. Ha edon, bet on o teskiñ marteze an teknikoù. Enfin, kanañ a raen va-unan e da'm soñj eo mat evit bezañ naturel. Enfin, a-wechoù er skolioù e teskomp traoù penaos heñvel evit an holl dud. Hag a-wechoù eo un tammig unvanet. Pas atav, hein, met goude-se e oa memestra deskiñ an diazez quoi. Ar pezh a oa mat, ar pezh ne oa ket mat, dresañ an traoù ha mont war-raok. Setu, donc le chantier e oa anv ar skol e Pariz. Met goude ur bloaz 'moa c'hoant da vont war an dachenn evit kanañ evit gwir quoi, pas er skol hepken. Ha graet 'm eus meur a c'henstrivadegoù a bep seurt, hein, rock, akordeoñs, kanaouenn e galleg, meur a stil evit pas gounit, enfin ar blijadur a oa gounit prizioù, met dreist-holl e oa evit kejañ ouzh tud, tud a vicher ha kanañ dirak ar publik. Ha setu, donc anavezet 'm eus kalz tud evel Laurent Thibault, a oa ur paotr ar son, en doa labouret gant David Bowie, ne oa ket ar memes sonerezh, met mat eo kenañ. David Bowie, Iggy Pop, Alan Stivell, piv Jacques Higelin. Hag a-drugarez dezhañ 'm eus anavezet Michel Aumont, a oa a zo ur gitarour picking, brudet er stil-mañ. Ha gantañ 'm eus graet va fladenn gentañ, Où c'est ailleurs. Setu, em soñj son ket. Non, kollet. Où c'est ailleurs. Donc va fladenn gentañ e 2001. Setu. Ha 2001 eo ur bloaz pouezus evidon peogwir e oa va fladenn gentañ ha goude-se 'm eus graet al lodennoù kentañ, les premières parties, strian. Alors e oa un aventure mat-kenañ, n'int ket trist quoi, Triangle. An aergelc'h a oa mat. Er Zénith, troiad ar Zénith, Zénithou, Zénith E Paris hag e, e Bro-Frañs. Ha va salioù bras kentañ e oa e, e mat, enfin, kalz a adrenaline. Ha goude-se, on kemeret perzh ez en abadenn vras Les Dix Commandements an dek gourc'hemenn, enfin tra all penn-da-benn. Benn ar fin 'meus plijout a ra din lavarout 'meus bet terbuez sonerezhel. Krogoun gant ar gallaoueg gant ar c'hanaouenn ar ganaouenn gallek e galleg quoi. Jean Barbara, Piaf, hag all hag all. Goude-se, gant an dek gourc'hemenn, a oa ur, les dix commandements, a oa ur bed all. Ne oa ket va hollved, peogwir morse 'm boa gwelet komedi war-gan a-raok, met desket 'm eus kalz traoù peogwir just a-walc'h ne oa ket va bed orin. Ha diaes e oa a-wechoù kanañ e-pad pevar miz hep enfin dihanañ, hep ehan quoi. Bemnoz ha div wech e-pad an dibenn-sizhun. Ha ret e oa bezañ yac'h atav quoi. Ne vern ar skuizhder pe c'hleñvejoù ar goañv. Ha mat e oa evit kaout ur goustiañs viscerel quoi, evit bezañ... Setu, donc, meus, donc e Palais des Sports e oa, e Paris. Goustiañs E Paris donc er Palais des Sports ha goude-se e Bro-Frañs hag e Kanada, e Bro-Japan. Pan, Japon, e bro Korea, Korea. Setu donc beajet 'meus war un dro, e oa dispar kanañ en ur zizoleiñ broioù pell quoi. Ha setu e... e... Da vro-se oas 20 vloaz. Ya, yaouank-flamm e oan. Ya, ya, met trugarez Christian, met dec'h e oa quoi. Ha goude-se 'm eus c'hoant bet da, da zont en-dro da Vreizh. Peogwir da'm soñj pa 'z eomp pell, d'ar vroioù pell, e santomp e-barzh, enfin ennomp Marteze un dra liammet gant un douar peogwir e vanke e vanke din ar vro ha va gwrizioù ha va zud karet. Ha divizet 'm eus dont en-dro da vat kwa e 2008 ha diouzhtu on krog gant troiajoù er chapelioù peogwir e oa ar c'hontrol-mik gant gant ben troiajoù gant kalz a dud, ur strollad gant 40 den. Tud. Mais an dud a oa gant kalz doujañs e Japon ha dreist-holl doujañs ouzh ar rannerien. Ha drol eo, enfin n'on ket boazet, n'on ket boaz gant an dra-se. E n'eo ket memes tra e da'm soñj e Bro-Frañs, bon e Breizh eo disheñvel eo gwelloc'h, c'est zo sur, mais mais ya an dud a oa oh mais un tammig kre quoi. Evit Ha tud 'oa 'ba 'r salioù? Ya, salioù bras. Da lâret eo Ben 5000 Non, n'eo ket, ne oa ket e japaneg, met distroet. Non, non troet, troet. Troet e oa gant skrammoù enfin, divent, quoi. Setu. Mais non, non, ur skiant prenet mat-kenañ. Ha gwelloc'h e oa ganin eget Bro-Korea. Em soñj e oa... Enfin, disheñvel-tre. Ha koulskoude ne, ne, ne ma ket pell-pell, met an dud zo disheñvel-tre. Ben, an dud bro, e bro-Japan zo sioul-tre, penaos seven. E Bro-Korea eo dirollet penn-da-benn. Ne kar an memes sevenadur quoi. Ha n'o deus enfin ne penaos ar Korea ha Japan ne ket ar garantez quoi. Bon, abalamour d'an istor, mais ya. Hag er C'hanada, Ma mat, bon, dija eo ar memes yezh a Bro-Frañs. Mat e oa, bon, yen-yen. Oh là là. Hag a-raok e oan e Martinik. Ha goude-se e Bro-Kanada e oa ur choc thermique. Ha ya, spontus e oa. Mais setu hag ouzhpenn-se e Bro-Kanada e oa ur strollad hanter Bro-Frañs hag hanter Bro-Kanada. Ha diaes e oa e penn-kentañ ben, en em anavezout. Enfin, n'eo ket aes kanañ gant tud ha n'anavezomp ket, n'anavezemp ket a-raok quoi. Met dispar e oa benn ar fin. Ya, setu. Ha kanet 'peus gant tud brudet quoi. Ya, ba gant n'ouzon ket hag-eñ eo brudet evidoc'h, met Daniel Lévy a oa Moïse, ha Ahmed Mouissi, Powo, Le lion est mort ce soir. Setu piv Yael Naïm? Yael? Yael Naïm? Ya, mi, Pascal Obispo. Pascal Obispo ne gane ket. Ah bon? Ah nann, skrivañ a ra ar c'hanaouennoù. Ah ya. Enfin, sonerezh, Ah ar ya. sonerezh. Ya, non, non, ne gane ket. Dommage eo. Christian Peseurt Zoz. roll e poa? Peseurt petra oa da roll barzh ar pezh-c'hoari? Gwreg Moïse. Sephora, quoi. Sephora, Oh. Ya. Ah, setu un ergelc'h brav-kenañ, enfin, an dud a oa tost gant an dañsourien, gant ar c'hanerien, ha n'eo ket aes bevañ asambles 'pad pell quoi. A-wechoù e oa un tammig kreuz, met normal eo. 40. Ya, non, non, 50. Parce que 10 kanourien, kaner, ha 40 dañsour. Demat, Mora. Setu.